Nyob zoo dua na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom phooj ywg cov txhua txhua tus na. Xws li hnub no ces kuv kuj hais tias txhob los nag no ces noj tshais tas wb yuav tuaj ce tsheb thiab wb yuav tuaj phob ntsaum hab twm qus, ntsaum phooj uas kuv thaij thaij txhua lub sij hawm rau nej saib es yuav tuaj mus khawb ob peb hnab qos coj mus muag rau yav ntsaum npum foos no na. Tiam sis xws nkaus li tag kis no ces kuj los los nag suab suav ces kev kuj nplua nplua kawg li no ib tsoom saib sawv daws. Kev kuj nplua nplua li no ces kuv kuj tsis tuaj thiab, nyob nyob lig tas ces zaum no kuv mam li tuaj na. Ib tsoom phooj ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus uas hais nyob rau peb teb chaws no ces ob hnub no kuj los los nag, nws yeej txhab los txhab tau nyob ib ob hnub tej ko ces nws kuj rov qab los nag dua na. Tam sim no ces tawm plaws txhab zeb cua, nws kuj tsis kub heev thiab tiam sis vaum kawg nkaus li na. Ib tsoom saib sawv daws, nyob rau peb teb chaws no ces ob hnub no ces tsis tshua lam muaj ntuj txhab lawm na. Nej ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg cov viv ncaus nej txhua leej txhua tus uas nej soj qab txaws saib kuv na, ua nej tsaug ntau ntau thiab os. Es hnub no kuv ho yuav mus lawm phob ntsaum tej. Tag kis no wb kuj tua ib tug yuam no no ces kuv kuj nqa ib qho zaub coj mus khaws tus pog thiab yawg nkawd na, uas hais nkawd kuj nyob ntsaum teb no thiab ces wb kuj nyob hauv tsev wb kuj tua tua noj thiab ces xav tias nqa ib tug tuaj los nkawd laus nkawd qhov muag tsis pom kev thiab. Ces niag yuam ntawd ces ua nyuaj nyuaj kawg nkaus li no na ib tsoom saib sawv daws, yeej yog muaj plaub ntau ntau kawg nkaus li. No ces kuv kuj ua du lug rau hauv tsev, kuv muaj ib sab rau peb tsib tug niam txiv tub noj es kuv ho nqa ib sab tuaj rau pog thiab yawg nkawd na, xav tias tsis tuaj los twb xa tsis tau qhov zaub mus rau nkawd thiab ces kawg mas tuaj xwb na. Ib tsoom saib sawv daws uas hais kuj los los nag kev nplua kawg nkaus li ces kuv kuj muab tsheb tso phob ntsaum lawv cov liaj ntsaum no na, tso phob ntsaum lawv cov liaj phob ntsaum no na, ces kuv kuj mag tuaj kev taw lawm xwb os ib tsoom saib sawv daws cov viv ncaus. Nej txhua txhua tus nej pab txhawb nqa rau kuv, txawm kuv ho tau thaij tej qho tsis haib thiab ua tau tsis zoo tso muag tsis tshua ntxim nej xeb peb tsawg no los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab na, ho pab sau ntaub sau ntawv los kom kuv ua li ub, yuav thaij li cas thiaj thaij tau zoo no los nej ho pab sau ntaub sau ntawv los qhia qhia na ib tsoom saib sawv daws. Tuaj kev taw xwb, mus kev taw ces yeej yog mus ib xuab moos ntau thiaj txog ntawm phooj na ib tsoom saib sawv daws na. Peb ua teb ces nyob rau sab teb chaws no ces yeej, peb nyob rau teb chaws Nyab Laj teb yav qab teb phob ntsaum qab teb no na. Ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus uas hais nyuam qhuav thaij duab ua YouTube ces muaj qee tsav qee yam twb ua tsis tau zoo raws li nej lub siab xav los nej ho zam lub txim pub rau thiab na. Yam dab tsi los yog yuav tsum yog yus ua dua lawm yus thiaj li paub ua na. Es nej ho los pab soj qab txaws txhawb nqa rau thiab, mam ua xyoo puav tej thiab no ces thiaj li paub ua na. Ib tsoom saib sawv daws qhov twg yog ua tsis yog no ces ho sau ntawv los pab qhia thiab os. Ces kuv ho yuav mus ncig toj no lawm puag pem roob. Ntu kev no ces kuv kuj thaij ntau ntau zaus na. Nej xav pom no los nej ho txhob xav tias yog tuaj tim zaj xwb no na, nws yog nws ob peb zaj os. Nws kuj thaij ntau ntau zaj kawg nkaus li tiam sis mas vim rau qhov tias mus kev taw ces mus plas toj no nws thiaj li ncaj no ces kuv kuj tuaj plas toj no xwb. Kuv kuj tuaj txoj kev no tuaj ces kuj nce nce toj txom hauv tej hav ntoo li no xwb. Nej qhib pom no ces tsam nej ho tias yog tuaj qhov xwb. Es cas kuv yuav muab ua txhua txhua hnub tiam sis ib tsoom saib sawv daws na, txoj kev no ces hnub twg hnub twg los kuv twb Ib tsoom saib sawv daws na, tab tom tuaj nto plhawv saum roob lawm os. Ob peb hnub no ces kuj los los cua heev, cov nplooj qos ntoo ces kuj zeeg tas li no na. Ib tsoom saib sawv daws, zeeg tas thiab lub ntxwv caws tas nrho li no na. Ob peb hnub no ces los los tau ob hnub ob hmos cua loj kawg nkaus li na. Cov nplooj qos ntoo ces ntxeeg tas ib ntsab qhov av os. Lub ntsis mas caws tas li no na, ib tsoom saib sawv daws. Ntsis saib. Cua loj dhau lawm os lawm. Cua loj tiag tiag li na, los cua loj loj tshuab qos ntoo dam thiab vau tas ntsho na. Nyuam qhuav los nag tu ntsho lawm na, nyuam qhuav tuaj los twb ntub nag tas ntsho li lawm ib tsoom saib sawv daws. Kev mas phem kawg nkaus li. Niam hlob nkawd cov qos ntoo no ces, cov no cov qos ntoo laus na, cov ntsis qos ntoo laus. Cua tshuab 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 thiab cua muab nplawm nplawm tes ua hais nplooj ntxeeg tas li no na. Qhov sub mas nqha si li no xwb. Ib tsoom phooj tsoom ywg cov viv ncaus, ob hnub no ces qos ntoo zoo kawg nkaus li tiam sis ua hais los kob cua no loj dhau ces cov qos ntoo kawg nplooj ntxeeg tas li no lawm na. Nplooj ntxeeg tas li no thiab tsis tas li ntawd los lub ntsis kuj caws tas ntsho na. Yuav yuav ib ob kiab mus lawm, cov qos ntoo thiaj li rov qab hlav thiab nws thiaj li zoo li qub dua na. Kev nplua kawg nkaus li os ib tsoom saib sawv daws, ntsia txoj kev wb yuav tuaj tuaj tsheb mus tau, wb yuav tuaj khawb ob hnab qos coj mus muag es thiaj li tau nyiaj no na. Tiam sis tag kis no xob ua tshais noj tas ces kuj los los nag li thiab ces ua kev nplua nplua ces caij tsis tau tsheb mus tau tuaj ces wb kuj tsis tuaj lawm na. Tas ces kuv kuj nqa me ntsis zaub tuaj kev taw tuaj xwb, tso tsheb puag nram zos hab puag nram tiaj xwb na. Txoj kev no ces nplua tiag tiag li os, ci nplas li no xwb. Yus mus lub tsheb mus tau ces npleem hawv hlo xwb na ib tsoom saib sawv daws na, tuaj tsis tau kiag li. Ces kuj tuaj kev taw ib leeg li no xwb, yog yuav xa qhov zaub mus tus yawg nkawd thiaj li tuaj na, yog tsis xa zaub ces kuj tsis tuaj thiab. Cua tshuab tshuab kawg nkaus li os, ntxhais cua twb tshuab tshuab kuv cov qos ntoo tom tej twb piam tas lawm na. Ib tsoom saib sawv daws, xws li tsam no ces kuv kuj tab tom tuaj tawm plaws hauv teb no lawm na. Nqa ib qho zaub thiab tuaj khaws rau pog nkawd twb tab tom muab tso qhov cub haus lawm. Cov ntxoj no ces ob hnub ntawd kuv kuj tsuag tsaug na, nyob sab tom no ces kuv tsuag tsaug ces cov tom no tuag daj txhub tas lawm. Ho tshuav cov los rau qhov kwj ha no ces tsuag tsis tau na, cov mos mos no tsuag tsis tau hlav ntxub xiab xiab li no na. Saib na, los nag ces ob peb tug qaib kuj ua hais tsis pom qab mus yos, qaib kuj nyob ib tim qhov chaw li no xwb na. Qhov twg do thiab qhuav ces qaib los nyob qhov ntawd xwb. Ib tsoom saib sawv daws na, tsam no ces kuv nqa zaub tuaj khaws tus yawg nkawd tas ces kuv kuj yuav taug txoj kev ntawm no rau hauv mus rau puag tim caj hab tej pob kws tim no ib na, mus rau puag tim no tas ces Kuv yuav tav no tus tim no, tav no tus tim luag luag tej qos tim no tas kuv yuav nce txog qhov tus pem roob mus lawm os. Ib tsoom saib sawv daws cov viv ncaus uas hais kuj los los nag tu nrho, kuv tuaj ces los los nag kuv tib nag ntias tuaj na, tuaj txog ntawm no ces kuv kuj ntub nag tas thiab. Ntub ntub nag npliag nplaws li no xwb na. Yog tawm plaws tshab tuaj dua lawm na. Mus lawm lauj. Mus sau wb cov xyoob uas ob hnub ntawd wb cog xwb na, cov tshuaj, cov ntxauj wb tsuag xwb. Puas tuag cov ntawm tej kev no es kuv tsuag no ces kuv tsuag tag nrho nws kuj los ib kob nag loj loj thiab. Tiam sis mas cov ntxauj no kuj tuag tas dab tshub tshub li no na. Saib na, ib tsoom saib sawv daws. Ua yus, kuj tuag dab tshub tas li no thiab os ib tsoom saib sawv daws. Ob hnub ntawd ces wb tuaj cog ces kuj ua li hais tsis tau tuag, nws tseem nyob nws ntsuab xiab xiab na. Ob hnub no ces pib tuag dab zuj zus li no lawm, tiam sis mas tuag tsis tau tshua na. Ua yog txoj kev no mas faj tiag tiag na. Tsoom saib sawv daws, zaum no ces tam sim no ces kuv kuj los mus tsev lawm na. Saib na. Nyob rau sab ntxaum no ces sab ntxaum hab tim qus wb tuaj ua tej qos, kuv tuaj mus pw na. Puag tim kaj kaj no ces yog puag ntxam Npus Foov os ib tsoom saib sawv daws. Lub zos ntawm no ces yog zos Npus Foov na. Lub yim cig puag tim no ces yog lub zos Npus Foov los tu ceg puag tim no na ib tsoom saib sawv daws. Ua kiag txoj ceg tom no los rau sab ntxaum no ces tim no ces yog tim peb xav uas peb cov me nyuam tuaj tuaj mus kawm ntawv na. Lub zos tim no na, kuv nqa lub koob thaij ntawm no ces yog lub koob thaij me me txuj tsis tau los saib no ib tsoom saib sawv daws. Hnub ntuj kuj los nag pos huab dawb paug tag tim no lawm ib tsoom saib sawv daws cov viv ncaus. Ntawm no ces kuv kuj tuaj ncig rau saum lub rooj xiab tshaj plaws no thaij na, ho lub zos uas tuaj ceg txog no ces yog peb lub zos Tiaj Txawb na, lub zos Tiaj Txawb, thaum ntxov lawv hu zos Tiaj Txawb no, tiam sis nim no ces lawv muab hu zos Lis Nas no los ib tsoom saib sawv daws cov viv ncaus txhua leej txhua tus, kuv tsoom cov niam txiv na. Twb cuag kawg nkaus li na, tham txhua no peb txog los thiab. Tag kis no ces kuv kuj tuaj mus txog cov hav kas fes, cov liaj dej nteeg ntawm no tuaj na. Tuaj ntawm no tuaj txog tim cov rooj kas fes ua txog tim no na, tas ces tuaj txog ntawm plas mov tim no, txog ntawm txoj kev tas liam ntawm no na, txoj kev tas liam ntawm no tuaj ncig puag hauv ntawm tuaj tawm plaws puag saum lub roob saum no, ib tsoom saib sawv daws. Tuaj tuaj cuag kawg nkaus li na, kuv nce ntxov tuaj tawm plaws rau saum lub roob cov xyoob nkaum no txoj kev tim no ces kuv tas liam txoj kev no, tim lub roob no tuaj puag ntxov na, ib tsoom saib sawv daws. Peb lub neej nyob txog teb chaws no ces tias tuaj nyob txog yav qab teb, tab sis mas yav qab teb no kuj muaj qee qhov qee lub teb chaws kuj ntxhab kawg nkaus ib yam li lub neej nyob txog yav qaum teb no. Tuaj tuaj cua kawg nkaus li, cov cua no ces yog cua nag xwb os ib tsoom phooj ywg, cov viv ncaus, cov niam cov txiv, nej txhua leej txhua tus uas nej niaj hnub txhob qab txawm wb mus ib na. Hnub no ces yog hnub thib xya lawm os. Nyob tag kis los puas nyob kaj ntug ces hnub vas thib, hnub so lawm na. Ntxam lub tej liaj tej qos ntoo uas nyob rau ceg ntxaum no ces tseem yog cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab teb chaws nyob rau puag ntxam puag foom lub tsoom tim no, ces yog peb cov uas nyob rau sab ntxam tiaj zos tiaj txawb tuaj ua na. Ib tsoom phooj tsoom ywg, cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nej ntsia pom kuv thaij peb tej toj roob hauv pes no ces nej yeej paub hais tias nws, ua hais nws yeej ntxhab thiab nce toj ua hav kawg nkaus li na, nws yeej tsis tiaj tus kiag li. Tej toj roob hauv pes no ces nws yeej ntxhab. Lub roob no ces yog lub roob uas siab tshaj plaws na, kuv nce rau saum no thaij ces yeej pom cov toj roob hauv pes ntxam txog tid xwb os. Tsoom saib sawv daws cov viv ncaus, nej saib pom ces tej zaum ntxhab nej yeej paub hais tias nyob rau peb sab teb chaws no ces nws yeej tsis tiaj tus li na, nce toj kawg nkaus li, mus tsheb mus taus ces poj niam txiv neej los yog tuaj mus ua teb ces yeej caij tsheb mus taus tuaj nto plhawv puag pem tej caj roob tej txoj kev liaj plub ploog li no xwb nawb.